paaram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Nyato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga namamaan, makisumaro sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawahan. Pangapunan sa namamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na linalaoman, na mapapaginabangan. Alright, mga tugang, good morning, good morning, good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa Aramon Nyato ko niya pong Aldaon and Nueves. Today is Thursday, February 19, 2026. Yan, minabalik po ang programang Aramon Nyato ko niya pong Aldaon. Transmitting live, mga tugang, hindi po sa DisGB 729 kHz sa mga radyo. Siyempre, nadadangog po kita, nahihiling sa DisGB YouTube channel, siring man sa DisGB News Online Facebook page, as nadadangog sa mga cellphones sa mga gadget nyo sa pagikan DisGB Live App. At siyempre sa mga may radio sets, yan po din sa mga harong-harong. Ayan paurugon, 729 kHz sa mga radyo sa AM band, tapos 106.9 WGB FM, Tabaco City. Good morning po sa mga kapwa natin Pilipino sa inman kamo sa mundo. Sana po okay kamo, okay man kami. Sa mga kapwa ko seniors, good morning. Dahil magparamorondo, happy lang. Gusto ko happy ka. para sa katoninungan. Alright, mga tugang, ako po si Mardela, dahil ibang salit sa napinotian. Happy birthday kay Councilor Dino Sortida, Ibunan sa dyan po sa Santo Domingo. tunay na linalaoman. Happy birthday. And siyempre, happy birthday man sa pag-iriban mi sa Kabalikat Civicom 430 sa Rombang Gibis Chapter sa Santo Domingo. Si KB 430 Juliet 09. Konsihal Bobby Buedo Kan Lidong, Barangay Lidong, Barangay Councilor Bobby Buedo. Alright, sa lado technical, kasabay po natin si Ronald Baldo. Naon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department, so yan pong IT. Newsroom, kasabay ta mga tugang si Jenny Balyaran. Sa natuyang banwa, Bantang dyan po sa technical side, katuwang ka mga pag-iriban niya to, nag-aadal sinda. Hands-on, at yung mga Cat College OGTs, sina CJ Murante at saka si Aldwin Andes. maot, And siyempre, duman po sa mga kabayan ta Mega Force Patrol, para gusto pong pangalap ng mga istorya ng aning may balangibog sa Banuan at sinupukawan ng mga turog sa pansitan. Good morning kay Don Miguel Chiel de Vera. ang banwaan. Good morning po tabi sa inyo, Chiel. And good morning man kay Meu de Vera dyan po sa Karahayan paurugon, Masetas Food House. nato At saka dyan sa Masetas nga sa Lidong. kabutan sa tungsungon. Alfredo Alegre, good morning. Good morning kay King Ronaldo, good morning. Gerard Aranya, good morning. Kuya Bob Candano, good morning. At saka si Sir Jeff Santos, good morning. Good morning man kay Bing Buen Bores. At saka po nagtataway, good morning. Bueno, dahil ito ang paraloy po mga tugang diretso na kita. Tali putang iribanan ta. Hanggang 11 o'clock lang kita. Tapag alas 11, hanggang alas 12, mga tugang papasok ating friendship from DNR
Regional Office number 5 para po sa programang Boses ka kaya kapalibutan ta atamanon ta. Naning ma-update kita ka mga programs din da in regard to the protection of the environment saka so mga existing laws and regulations para hindi tayo maipit sa pag-abuting ng araw. Okay? Bueno, duhaan na ng istorya mga tugang rangkadan tan impormasyon ali po dyan sa luwas. This time, ang samuyang Chief of Reporters, Field Commander Jimmy Nasalita. Chief, good morning, Chief. Yes, salamat Director Mar sa mga dagdag niya itong bareta. 10 mga aksidente na re-restro kan PNP Higher Command araw daw sa Inchirong Kabikulan asinan mga malas o medyo marubalas may nagagadan kung saan sa kagulpihan na nin mga bihikulos nagdaralagan sa tinampo talagang naiwasan may mga minabuto ang aksidente. Ini ang sinabi ni PRO 5 Regional Director Rosito Miranda kung sa iyo ang piginguwakan PNP na mamitigaro maiwasan. Ang pangapudan sa mga driver, puraber padalaganon ang anuman ng mga lunadaan sa tinampo dapat sikon ngo na sa mga importanteng bagay kan bihikulos pon sa makina, preno, gomas. Pinagsasabi mo Director Mar na bulo bagit? Blow bucket. Hindi pa secondary na lang ang PNP consignan police visibility deterrence lang sa mga overspeeding o reckless driving. Sango niya notado kan PNP Higher Command na talagang nagdadakulan mga kaso nin mga traffic accident digdi sa Region 5 kung kaya susog kay RD Miranda doble ingat ang mga drivers sa indang pagmamaniho kay manigaran nagpaparadakol na ang populasyon kaya kan mga manlaylay na klase nin lunadan bihikulo asin mga motorsiklo. Ano yan? Ulitin ta? 10 ka-accidents a day? Yeah, sa bilog na Sa Bicol Bicol, Region. Bicol? Ano ang pinakadakol da sabi ni RD? Motor. In general na In ini. general na. Yan mga motorsiklo ang talagang narito. Ang mga kanosdig dito may nagkakagaradaan. Yan, So yan, sa diri na sa nang paghinguwa na kan mga driver na mag-iringat ta iyo ini an natural tendency na iningon niya na nagpaparadakol ang mga bihikulos. Yan, nagdakol ang vehicles tapos nag-iriwas sa tinampo, nagbaranggaan pa. Yan, habang nagpaparagayo ng tinampo, mas may nagiging prone sa aksidente. Okay. Yan, tabi Director Maran, mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Yan po ang Rangkada Kabareta. Yan, mga mga revelasyon, mga tugang yan ni Regional Director, Police Brigadier General Rosito Miranda. Siguro na-reparo niya na talagang dakol na po ang mga na-imbelto sa road crash. Mga nagbubuwis ng buhay, so iba, sabi ta nga ni, nababyadi. Duwang bagay ngaya, either you go to the hospital or you go to 6 feet below the ground. Pag mata mo gadang ka na. Di ba? Iringat po tabi, Actually, dahil man nagkukulang ang mga otoridad, dahil man nagkulang mga tugang ang satuya ng mga advocates para po sa maiwasan ang mga road crash sa palibot. May mga seminars conducted, mga trainings, mga pagpapasabot, pero still, yaong pugiraray because kulang kita sa disiplina. Kadaklan ka mga drivers mga tugang din sa Pilipinas, kulang sa disiplina. As hindi nagsusunod, mga tugang kan tama na padalagan sana. Tadig di sa Pilipinas, sabi ko nga ni, uliton ta na naman, ang maximum speed nin bihikulo, motorsiklo man yan mga tugang o auto, 80 kilometers per hour man sana, duman mga tugang sa open. Pag sinabi tang open, dahil mga harong, diba? So kaawagan na highway, yan mga tugang 80 km per hora. Pero mailing mo yun, minapararabas into 20. Kaya pag nagkaigwa po ng road crash, rimok-mok mga tugang. May demo ka na, mag-training kami sa safety.
So, impact, mga tugang, kang ang dalagan mo sa nangaya, 20, 30, 60, hanggang sanggatos. Igpailing duman, mga tugang, kung anong mangyayari ba, umigdag may buminalyo. Talaga, maski, pangayagura, ano ka, kusog kang prino mo, pagka sanggatos ang dalagan mo, aabutin mo talaga yan. Di ba? Kaya, ingat po tabi, disiplina sa naman ng kay Puanta. Minsan kasi, lalong lang ang mga motorsiklo, sus, nakulo na kamote riders kita. Hindi kung paano po yan, mga tugang, makunyanan, matawan po ning solusyon ta. Nakakadamay pa eh. Di ba? Nakakadamay. Di ba? May mga ano yan, may mga minaoro berting ng aralanganon, nakakadamay pa. Maski alanganon na titirahin pa. So yan po mga tuga ang resulta. Ang maraot kung nakakadamay po ng mga inosente. Di ba? So mga dailamang kamalay-malay na nagagadaan o kaya nababiyadi, na sabi ta nga ni bako man nga deserve ninda, kundi paanong takayan, biktima sila kan sirkumstansya. Kaya yan ang pangapunan na sana, ngaya magiringat kita. Di ba? Magiringat. Minsan nga ni mas anong kaiingat mo, sus Mario Joseph, talagang may mangyayari po sa imong hindi maganda. Di ba? Ayan. Diban sa mga tagabangan tabay na nagagamit po ng mga motor vehicles, pasiguro sa natabi, pirmi. Alalanin nyo may pamilya naghihintay sa inyo. Yan po ang satuya po ng mga abiso po sa indo dyan. Okay? And then, siyempre nga ni, mga tugang, dahil sobrang kaskas, taday man po kita ning kunya, ding namumulag mong monitor, may problema kita sa nagkapira pong mga lugar na igwa naman ng ordinansa ko manangod sa overspeeding and papautob na ko so mga dapat sanang dalagan sa mga hampang kan eskwelahan, hampang kan simbahan, hampang kan saudan, niregulate na sa pagi ng ordinansa, kundi may problema taday sinang ikipahi yung speed gun wala. Pag nagkaigwa ng mga karasuan, daog sa otoridad, daining babasyan. Di ba? Paano mo yan nasasabi niya yung overspeeding ako? Yung mga pangyayari pong mga argumentong dipisilom. Di ba? Kaya, dahil man na ipapaotob kimaray. Maski baga nailing mo dyan, sa tinambo kong very observant ka mo, pag may bilog na may numero, ayan, yung regulation yan mangunungod sa speed. O digdingani sa may party ba kan UST, igwa dyan eh. Ang dalagan man sa napalangkan dyan dapat 30 kilometers per hour. Pero ilang po nito, ang dalagan dyan ng mga auto, abaana. Ang 30 kilometers per hour pa na yan, nagpuon dyan sa may kunyan eh. Nagpuon sa may Mariners. 30 kilometers per hour. Pero may napadalagan dyan grabe. Paano may intersection baga? Di ba? May mga pedestrian lane. Wala. Nakikipagpatentero ang mga kababayan ta. So, disiplina man sana yan sa kakortesiya. And siyempre, kay puwan talaga na iksiran giraray. Sayang nga ni ito, panahon ng ngaraki pa kita, kaya ito pag nadakop ka, nagbayular ka, maseminar ka nung nag-30 medyadiya. Bago mo makausulisensya mo. Dahil kay date so nagpaparabariular kay ito, makaseminar ka, sayang kang oras, di ba? Bago mo makausulisensya mo, maski ka may pangtubos, dahil masaya mo ito, kung dahil ka nag-agi seminar, parang refresher course, di ba? Ang sistema tayo yan, pag makuha pa ng lisensya, mga masinunod. Pero pag nagkagawa na yung lisensya, abaan, hari ng kalsada na, kisihuda, kung dakulo kitang nasabat dyan, at bawal na ang one way, madali. O dyan sana sa alternatibo ang pig-agian dyan, sa sa may UST, o dyan, ali dyan sa may Yawa River, one way man sana yan, maliwanagon ang karatula, at saka signages, maliwanagon. Pero, may mga nagsasarabat pa diyan kaya nakurahaw sa mga kasabat. One way ba nga one way? Anong rason?
Halawi kung kaya duman kaya, madam. Libuton ngaya. O, kita mo na. Eh, kung magkasamparakan dyan, baka may problema. Pagkatapos, maski, ano yan, maski bawal na ano yan, mapundo, maparada. Ayan po, nagkapira po mga, sa tuya man sana, kita man sana po may problema ka. Okay? Alright, mga tugang, yan, so mga kababayan ta, orosipan na nindo sa Kapitolyo. So, pigsasabi nindo nagpapabakal kimahal na gravel and sand. Yung mahal na aggregates. O ta, niluwas na baga, kasud mo sa tuyang entrevista kay ano yan, Provincial Administrator Rolly Rosal. O niluwas baga sa presyo, mga tugang kambay-bay buda graba, boulder, asin iba pa, na base man mga tugang sa ipinasar na ordinansa kan sangguni ang panlalawigan. So baka usa naman na turuo man mga tugang ang presyo. Di ba? Kaya lang pag abot na duman sa pigpabakal na kan may sadiraning hardware, ninegosyo mga tugang ning gravel and sand, hauling, iyan na po nagkakaproblema. So, kung igwa ka ni pala na sadiring truck, 150 per cubic man sana. Ha? Hali sa source. 150 per cubic. Now, kung hali na ngayon naman sa mga nagde-deliver, ang deliver pala is, pag-deliver na ngaya, sa first 10 kilometers, mga tugang, ang ano is 400 to 450. O yan ang range kang kunyan. Ang dalagan mga tugang kamamesyuhan. Wala na ito inaabot ng 500, 600. Di ba? Ang sabi, kung may mga nariparo ng arog kan, iusip. Kuhaon sa resibo, bata ni ba? Ang pigitaw, delivery receipt. Agadang po nito so sales invoice. Resibo. Bagong delivery receipt. Imaman yan. Di ba? Tangani, iusip nindo. Tangani po na matawan mo yung kanigong suko lang nagkaper. Tapos, so sabi ng, day ngayang mga baybay, day ngayang graba. Dakulon na ako nakapatambak dyan. Iyong ngaya. Dakulon. Mga tugang, kundi day, ko pa bakal. Ano nga kan? Hoarding na yan. Ayan, may gigibo na pong lakdang kaan, mga tugang, tagarutina awana, ning, ano yan, ning surat, asin abiso, na within 60 days yata ito, tapos in extending 30 days, dapat may ipabakal na yan. At surubra na, ralabaw na. Kung mga sobra na nga doon sa pigtutugutan na pagtambak sana, pero dahil po nag-iiro, tabi. No, yan, tabi, ang mga nagkakapira mga updates sa manungod dyan. And then, siyempre, daradakula man so nakuha, mga tugang from January to December 2025, mga tugang, sabi sa report kan Provincial Treasurer's Office, mga tugang kan total gross revenue and disposition of proceeds from tax on sand and gravel and other quarry resources. O minabot ang total monthly generated collection mga tugang ning 342,612,743 pesos and 30 centavos. Yan po yung kabilugan. And then ang naibayad na mga tugang sa kairasan kan mga ano yan, sa kairasan kan mga LGU asin barangay na host mga tugang ning quarry, bagpuon January hanggang December may 123,181,600 pesos. Yan po sa pigbaranga-banga kan mga barangay na may quarry. Hali duman sa 40% na barangay share from quarry tax. And then 30% naman hali sa municipal share from quarry tax, nagmuntar ning 92,386,200. Yan. Baranga-bangaon man ka mga munisipyo na igwa mga tugang ning quarry. And then sa provincial government, 30% provincial share from quarry tax na muntar man ning 92,386,000 parehas. Iyo po yan mga tugang. So
mga impormasyones na nakuha niya to from the report from Provincial Treasurer's Office manangod sa disposition of proceeds. Diba? Itong nakalambita ta mga tugang na 342,612,743 kasarabay na dyan so iba pa na mga pigbabayadan sa provincial government, arugang governor's permit. So mga ano yan, pig-issue na delivery receipts, tapos contractors clearance payments, alis sa government infra, tapos yung fines from apprehension, hali po dyan sa PTQ checkpoints. So, yan po tabi pero kung sa quarry sana, from quarry resources, 307,954,000. Iyo po yan na eksakto na ipinag-submit mga tugang ni Acting Provincial Treasurer Evelyn Hana. Yan po, and pinag-preparar po yan ni Christine Lorenzana ang technical support at saka rin nag-review ni Gladys Lucrida. Yan po yan nakuhatang impormasyones ang papel mga tugang po dyan sa provincial government, particular kay Admin Rolly Rosal. Diba? Okay, so yan po tabi mga tugang sa tuyan ng mga dugan ng mga impormasyones para po naman sa mga kababayan ta. Inda kung sa ngunyan po ta quarterly ka rin nag-report kung ngunyan na January, February nalilingon ta kumpira ta kunyan halos pigiling ta from January to December. Ano yan, ang pinakalang kaudigdi is August na nag 30 million ang koleksyon. Kang December nasa 18,925,000 sana. Okay, so hindi ko niya na January and February hanggang March kung kumusta man ang daralagan ta. May mga pinasarado baga. And according to PA Rosal, iguana po kita iguanang natawan ng permiso na 50 na mga quarry operators na magpadako sa ng operasyon. Diba? Okay, kaya wala daw na kulang ng baybay ta. Duman nga ni sa mga resibong pigpailing, sige anro luwas kang baybay, paluwas sa kamsur, may pasusugon. Natangayat ta mawaraan sa albay. Yan po tabi ang hapot. Diba? Okay, so abangan ta ang mga action pa kayang kan provincial government ta pigahanap na ang katotohanan sa bagay na yan. Kung sisayan mga nagigibukaan, papatawan na po ning magkakanigong kaso, papalantaran, talani po ng mapinaran, matawang po ning magkakanigong kabadusahan. Okay? O paano, tabi, ako'y iskeda na. Sige mo sa programa, para mo na po kita after the news break, abagang po nindo ang atuya po mga amigo, ali po dyan sa DNR Regional Office number 5 sa programang Boses Kang Kapalibutan. Ay hindi, kapalibutan ta atamanon ta. Kapalibutan ta atamanon ta. Kasabi natin dyan si Ma'am Joy at saka yung tropa, sila Ma'am Ansi. Good morning. Sino ka boss? Bye-bye. God bless the Philippines. Tagabos magtarabangan. Radyo Balagon Kaito, DC